Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ efirinde Açıqlav programması. Yañı 2017 senesi epimizge can-yürekten hayırlı ve qısmetli olsun. Neticeler ve kelecek 2017-nci senege planlar. Bugünki programmamıznıñ mevzusı tamam böyle. 2016 senesi devamında halqımız içün neler yapıldı, neler yapılacaq ve aslında yañı yılğa nasıl nasıl maqsadlar qoyula? Bularnıñ episini biz bugün Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ reis muavini ve Qırım cemaat areketiniñ yolbaşçısı Remzi İlyasov ile muzakere etecemiz. Tamam o bugün studiyamıznıñ musafiri. Remzi bey, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Remzi bey, işte, añlağanıñız kibi, mına, neticelerni bugün çıqaracamız, 2017-nci senesiniñ planları aqqında subet yürsetecemiz ve subetimizni mına böyle şeyden başlamağa teklif etem, yaqın vaqıtları alınğan qararlardan. Yani, mına, dekabr ayında olıp keçken Devlet Şurasınıñ sessiyası ketişatında deputatlar mına böyle qanunğa deñişmelerniñ kirsetilüvine qol tuttılar, yani, Reabilitirlengen grajdanlar içün içtimaiy yardım kösterüv. Mına böyle qanun leyha nasıl deñişmeler kirsetildi ve olar ile nasıl vatandaşlarımız faydalana bile? E, pek doğru yaptıñız, ayttıñız. Bu qanunnı biz yıl boyunca azırlep, birinci oquvğa, ekinci oquvğa, soñ monitoring degen böyle bir Bizim, nasıl aytayım, vazifemiz bar. Biz ögrendik bu vaziyetnen, neçündir qanun kerek derecede, kerek dayın çalışmay. Çoq telefonlar körüşkende de bizim vatandaşlarımız, amma böyle ola, böyle ola, neçün biz faydalanmaymız dep, işte, kene de aylandırıp-aylandırıp onı, onıñ üstüne çalışıp, deñişmekler kirgizmege mecbur oldıq. Amma işte deñişmeklerni kirgizgenden soñ onıñ protsessi bar. Protsess degence işte onı bir añlaşmalar kerek, onı Rusiyağa, Rus Federatsiyanıñ strukturalarına yollamağa kerek. Ve bizler neçündir, nasıl aytayım, beklemege istemedik, çünki bu qanun çalışmağa mutlaq ta kerek. Ve böyle qararğa kelgende biz toplup, Gossovette oturıp, Men, misal, birinci oquvğa tez-tez onı kirgizmege kerek, ekinci oquvğa men özüm tırışırım, Rus Federatsiyanıñ nazirliklerinen, Ministerstvo finansov Rossii, men özüm laf eterim, mıtlaqta, men bilesem, bizi añlarlar. İşte, öyle de yaptıq, şükür Allahqa, bizi añladılar, tez, nasıl aytayım, yaqın zamanda, men bilsem, on künniñ içinde biz añlaştıq, Ve razılıqnı aldıq ve bu qanunnı ekinci oquvğa, mına bu dekabrniñ yigirmi birincide sessiyada keçirdik. Şükür Allahqa dep aytmağa mülkün, amma onı daa da bir, nasıl aytayım, neticesi bar. Şimdicik Goskomnats ve Yemek nazirligi, Ministerstvo truda, sotsialnıy Qırım Cumhuriyetiniñ, olar şimdicik bir tertibni azırlap, o tertibni tasdıqlap, işte, nasıl bu yardımlar, nasıl lgotalar olacaq dep, işte, onı çıqarmağa mecburlar. Men bilsem, mına, yanvarniñ başlarda onı yaparlar. Nasıl anda deñişmekler? Kene de, işte, bu suv meselesi, gaz mesele, elektrik meselesi, işte, 50 faizniñ lgotaları, olarnıñ arasında, eger de insan, işte, repressirovanıy, reabilitirovanıy insanlar Ev qurğanda elektrikanı özüne işte bağlama uçastkağa kerek olsa, anda 50% lgotalar. Ondan da ğayrı, er yer, er kes işte nede kvartiralarda yaşamay, çoqusı qırımtatarlar evleri, dost evlerinde. Anda er yerde de gaz yoq, misal, de, ne, ballonnıy gaz, kömürni alğanda da ona da bu lgotalar 50 faizge kelişe. Onı da, tek onı degil, yolnı da 50 faizge. Ve ilâhre işte böyle lgotalar. O bek bugün bekim öyle büyük lgota degil, amma şey Rus Federatsiyanıñ qanunlarını mıtlaq da biz ayttıq, bunda repressirovanıy halqlardı da olar da faydalansın dep. Nu, men böyle dep aytayım, bilmem, amma misal 50% gaz, 50% elektrik, bu lgotalar farq degil men bilsem. Bir yıl boyunca eger de toplansa, o bayağı para olacaq. Mına qısmet olsa işte bunı Qanunnı qabul ettik ve onıñ üstünde şimdi çalışalar, men bilem, ve men neticelerini, bilsem, yanvar ayında körerik. Ve onı kene de bir kontrolğa almağa kerek, men bilsem, Goskomnats kontrolğa almaq ve böyle bir tepmelemege kerek olsa da tepmelep, işte bu bu. tertibini qabul etip ve vetandaşlarımız, repressiya oğrağan vetandaşlarımız alsın bu yardımları. Ondan da ğayrı, qorantada eger de bir insan olsa, bir bütün qoranta faydalanacaq. Evel ayta ediler, neçündir tek bir insanğa tüşe o. Misal, bir qorantada dört, beş adam olsa, bir adam reabilitsion olsa, emiş, onıñ bir qısmını alalar, andan faydalana. Şimdiçik öyle degil. Bütün qoranta. Demek, qolunda tek reabilitatsiya aqqında spravka olmaq kerek, e? E, spravkanıñ vesiqası olmağı kerek. Onıñ etrafında da çoq laf, bir şadename, udostovereniye takoy degendayın, nasıl onı yapmağa mümkün. Şimdiçik onıñ men kesen-kes aytıp olamam, no ögrengende, aslında bu vesiqanı, spravkanı bergen nazirlik MVD, polis, Ministerstvo vnutrennich del Respubliki Krım. Ve men bile bir añlayım, o da bu vesiqanı bermege borclu, çünki olmay öyle, birevi spravka bere, birevi bir vesiqalarnı bere. Menim öyle, nasıl aytayım, pozitsiyam, amma kene de, işte, Allah qısmet etse, ögrenir. Spravkanı alğan insan spravkanen yürmege şimdiçik borclu ola. Bu qanun leyha, elbette, ne ne tezden işletilse, elbette, vatandaşlarımız içün qolay olacaq. Amma bilesiz, keçken senesi mına vatandaşlarımız da böyle bir meselege rastkeldiler. Uçastkalarnı alğan vatandaşlarımız bazıları kvartir nevbetinden boşatıldı. Ve şu cümleden mına dekabr ayınıñ soñunda olıp keçken soñki sessiyası devamında deputatlar da mına jilişnıy, yani mesken suallerinen bağlı qanun leyhağa da bazı deñişmelerni kirsetti. Bilemiz ki, siz bu yönelişte de çoq iş alıp bardıñız, e? Mında, men bile sizge aytayım, bir çoq, çoq qolaysız, qolaysızlıq oldı. Biz qanunnı qabul ettik. O qanun çalışmağa başladı. Neçündir, birevlerge kerek oldı bu qanunlarğa deñişmekler kirgizmege. Deñişmeklerni kirgizgende bizler şu bu qanunğa, nasıl aytayım, bu qanunnen çalışqan komitetler bizler qarşı çıqtıq. Yoq dep ayttıq. Amma böyle ola işte, qalabalıqta andan-mından işte bu qanunnı qabul eteler. Aydı, qabul etsiñiz, yahşı. Amma soñ peyda ola böyle bir qatalar, yañğışlıq. Siz doğru ayttıñız, avgust ayında men özüm şeerlerge, köy-qasabalarğa çıqqanda, maña kelip adamlar, Ne oldı ya, neçün öyle oldı? Şunçik bütün mına o kontrol cedvelini baqalar işte, kvartira cedvelini aytalar. Nevbeti işte. Nevbeti dep aytalar. Anda mına bizi epimiz, çoqsumızı alıp taşlaylar ve olarnıñ arasında tek qırımtatarlar degil. Başqa milletler, ruslar, ukraintsler, veteran truda, misal, uçastnik velikih Neçün? A vot sizde emiş uçastka bar, qanun, Rusiye Federatsiyanıñ qanunlarına baqqanda, işte, çöpten çıqar. Öyle o qadar ne añlap olamayım. Men mecbur oldım qaytmağa, bir-eki künden telefondan Sovminge telefon açıp, Opanasük Larisa Nikolayevna, ya vas oçen proşu, priostanovite eti proverki degende, potomu çto nado razobratsya, zdes çto-to nedoponimaniye dep, o vaqıtta toqtatıp, biz başladıq şu o sualni, nasıl aytam, onıñ etrafında ögrenmege. Çoq toplaşuvlar oldı, men özüm olarnı alıp bardım. Ve toplaşuvlarda, mejvedomstvo toplaşuvlarını aytayım, çünki çeşit türlü nazirlikler anda iştirak ettiler, ve toplaşuvlarda bir neticege biz keldik, mıtlaq da bu qanunğa kene de bir deñişmeklerni kirgizmege kerek ve kimde uçastka, alınğan uçastka ot 21 martqace 2004 yılğace o uçastkalar kirmesin. Ondan soñ alğan insanlar, elbette, bu endi Rus Federatsiyanıñ, işte, Respublika Krım, mümkün aytmağa, qanunlara baqqanda, işte, sen soñ nege, cedvelge turıp olamaysıñ. Ana, işte, onı, nasıl aytayım, keliştik ve başladıq onı kirgizmege, qanun. Onı men kirgizdim, siz doğru aytasız, amma men bir özüm çalışmadım, elbette, bir gruppa insanlarımız çalıştı. Ve Sıradan dış sessiya mına keçti, 28 dekabrde. Biz onı azırladık ve men rica ettim, bu qanunnı bekleyler, episi bekleyler, em repressiya oğrağan insanlar, em yemek veteranları, em cenkte iştirak etken insanlar, başqa da bu doğru degil dep, men rica etem, eki oquvdan çıqarıñız. Ve olar añladılar vaziyetni, işte eki oquvtan biz çıqardıq bu qanunnı ve onı qabul ettik. Ve men er kesni hayırlayım, men bilesem, çünki bu vaziyetni bam-başqa deñiştirecek, vaziyetni tekaran bir oturtacaq, bu emotsiyalar çıqıp, da siz kelip, nasıl aytayım, qabul künlerde ağlaylar adamlar. Bitti, bu doğru tügül, nespravedlivost degendeyin, da, bu Devlet sotsialnıy garantiy sohranim degenden şu böyle şeyler oldı. Neçün öyle ola dep, degendeyin işte mına men teşekkürler bildirdim deputatlarğa ve olar añladılar. İ añladılar, men tek qırımtatarlar içün bu qayğırmadım, bu umumen böyle bu doğru tügül bu qanun ve qabul ettiler 64 reyden ğaliba. Anda почti 100% degendayım, reyden qol tuttılar, qabul ettiler. Onıñ içün daa bir kere hayırlayım epimizni. Remzi ağa, mına siz ayttıñız, bu mesele aqqında regionlarğa çıqqan vaqıtta siz eşittiñiz, mına insanlar kelip işte muracaat ettiler. Eñ muracaat etken suallerden birisi, bu, elbette ki, reabilitatsiya aqqında spravkalarnıñ alınması, grajdanlıq meselesi. İşte bu yönelişte neler yapıla? O vaqıtta, e, çünki mına Oktâbr, noyabr aylarda men çoq körüşmedim vatandaşlarımıznen. Doquz ayın içinde işte bu biz çoq çıqtıq, elbette, onıñ aqqında çoq laflar. Bizler, nu, Gossovet olaraq, men deputat olaraq mümkün aytmağa, Eki uquvtan keçirdik şu bu grajdanstvo meselesini, vid na jitelstvo degende, reabilitirovanıy insan kele, kelgende Qırımda bir kereden bu vesiqanı ala, soñ yavaş-yavaş işte onıñ uproşçennıy protsedura grajdanstva qabul ete. Onı biz yahşı çalıştıq, men bellesem, Gosdumadan, Rusiyeniñ Gosduması, çünki olarnıñ qararı. Ve vesiqanı azirlegen daim oldıq. Amma işte bu seçimler toqtattılar. Mayıs ayında Gosduma endi deputatları çalışmay ediler, endi azirlene ediler başqa bir seçimlerge, işte namzetlerini körseteler. Toqtattı iş. Ve onıñ içün biz er şeyni köz ögümizge alıp ve o spravkalarnı da köz ögümizge alıp, onı da biz tırıştıq ve Sovminen beraber mektüp Sergey Valeryeviç Aksönov prezidentke barğance prezidentnen aldı rezolütsiyanı, men er keze körsete edim. Onı da azırlediler ve bazovıy zakonlarğa kirgizdiler. Ve onı köz ögümizge alıp, biz, aqlıñızda olsa, onuncı sentâbrde sessiyamıznı, syezdimizni keçirdik, cemaat, Qırım, Qırım cemaat. Qırım cemaat areketiniñ teşkilâtınıñ syezdini keçirdik ve anda ögrendik, ne eteyik biz, nasıl bu vaziyette özümizni alıp barayıq, çünki siyasiy küçlerni episini endi añlaymız, kim ne. LDPR, Kommunistik partiya, başqa partiyalar, Yedinaya Rossiya partiya ve o vaziyetni ögrengenden soñ çoqusımız oturıp, işte prezidium azaları, filiallarnıñ başlıqları ayttılar, Remzi, olmay endi bu, keliñiz, işte bu partiyağa qol uzatayıq, Yedinaya Rossiya, çünki bu partiya siyasetni de alıp bara, Nasıl aytayım, sistemno, böyle rus sözü bar, postupatelno, sistemno ve çoqusı işte bu siyasiy küçnen bağlı kelecegi Rusiyanıñ. Men, bizler bellesek, bizim problemalarımıznı çezmege işte o siyasiy küçnen bağlı olacaq. Ve biz keliştik. Aydı, yahşı, mümkün, razımın, biz çıqaramız syezdimizge böyle bir teklif, keliñiz, Rica etemiz vetandaşlarımızğa, keliñiz, işte, bu Yedinaya Rossiya partiyağa qol uzatıñız. Namzetlerge men aytam, işte, nasıl majoritar yo spisoçnıy degenden er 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 kesge, işte, böyle qol uzatsañız yahşı olur. Amma böyle boş olmaz. Keliñiz, nasıl bizim ricalardan, ricalarımız olacaq, teklif degil, ricalarımız, ne yapmaq kerek, nasıl problemalar çezmek kerek, ne biz olarğa, olarnıñ ögüne nasıl suallerni qoyacamız dep, onı da ögrendik biz, çünki onsuz olmay. Leviza hanım, men bilesem böyle de, böyle boş, men sizni sevem öyle olmay, çünki artında millet bar. Onıñ içün mecbur oldıq, bazı suallerni, ince suallerni biz körüşip añlattıq, böyle böyle işlerimizni alıp barmağa isteyim, amma açıqladıq biz yedi sual. Olarnıñ arasında reabilitatsiya spravka, olarnıñ arasında grajdanstvo meselesi, olarnıñ arasında ana o eki qanun bar da Rusiyanıñ, Rus Federatsiyanıñ qanunları, o sotsialnıh garantiyah politiçeskiy repressirovanıh degen 91 yılda çıqqan qanunları ve ekinci qanun. Rusiyede endi çoqtan çalışa. E, reabilitatsiya repressirovanıh narodov. O qanunlarnı O qanunlarnı yardım etmiz Qırımda işletmege, işletme, resmiyleştirmege dep aytmağa mümkün. Ondan da ğayrı ukaz aqqında, ondan da ğayrı işte umumen medeniyet, til ve ilâhre problemalarnı işte anda añlatmağa kerek ve mıtlaqta mında Qırımda onı amelge keçirmege ve olarnıñ arasında, elbette, til aqqında ayttıq, publiçnoye ispolzovaniye, povsemestnoye ispolzovaniye degende, böyle bir recelerni biz tasdıqladıq, kâğıtqa qoydıq ve yolladıq. Mına bizim isteglerimiz. Şimçik endi başqa deputatlar, endi anda Qırımdan altı adam çalışa, olarnıñ arasında Ruslan bey, Men bellesem, Ruslan bey, endi siz körüşkende özü añlatır, ne yapa, men işitmekçi, işte bu işlerni devam ete, qısmet olsa, işte biz yaqın zamanda belki bu qanunlarnı da qabul etelim. Remzi bey, endi Qırım cemaat areketi aqqında da laf yürsetmege başladıq. Mına bir qaç syezdni keçirdi areketiñiz 2016 senesi devamında. Ve mına aprel ayında olıp keçken üçünci syezd devamında mına syezd delegatları Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönovğa mına böyle muracaat yolladı, yani Hansaraynıñ qazaiy alı aqqında. Böyle bir kerçekten de müim bir mesele. Nasıl işler bu yönelişte yapıldı ve nasıl neticeler şimdi? Nu, Reziye hanım, birinciden, epiñiz añlamağa kereksiñiz, biz cemaat areket olıp, biz devlet dügülmiz. Cemaat areket teşkilâtı, işte siz aytqandayın olıp, biz özümizniñ nasıl vaziyetke köremiz, nasıl bu vaziyetni ve özümizniñ yollarını nasıl çezmege problemni teklif etemiz. Teklif etesiz, ebet. Amma siz ne yaptıñız degenden soñ olmay öyle. Biz bunı amelge keçirip olamaymız, ükümet dügülmiz. Onıñ içün bizler Onı, men neçün onı, onıñ üstünde toqtatam, añlatmağa, añlamaya kereksiz. Men özüm, e, devlette çalışqan insan, amma men bir özüm, misal, e. A ükümet bu başqa. İşte, elbette, bu Han sarayını ögrengende, çünki o, Qurultayımızğa, dep mümkün aytmağa, işte anda bir gruppa insan turıp añlattılar vaziyetni, öyle ola, öyle ola, ve ekinciden, Han saray, bu Han saray qırımtatar milletinen bağlı. Bu tarihımız da, bilem, bu bizim, nasıl aytayım, bugünge, e, bu Hansaray olğanda qırımtatar halqı da ola. Qırım bar, qırımtatar halqı da ola, da, misal. Hansaray bar, qırımtatar halqı bar. O yaşay, inkişaf ete, misal, da. Onıñ içün biz diqqat ettik ve o muracaatnı qabul etkende men körüştim Sergey Ivanovич Aksönov. Aksönov ayttı, Vse normalno, Remzi. Mümkün olsa, özüñ de bar, qoşul, işte bu tekşirüvge. Nu, men ayttım, men özüm, nasıl aytam, mütehassıs tügül, men öyle o qadar kontrol etip olamam. Siz, ne, nasıl aytayım, avaller berñiz, nu, kim anda çalışa, Medeniyet nazirligi ve başqalarğa, baqsınlar. Maña bir vesiqa keldi, cevap. Biz baqtıq, anda Böyle-böyle şey, nu, o formal tarafından baqıldı, men ayttım, yoq, öyle olmaz. Yüzyıllığın, Qansaraynıñ yüzyıllığın başqaça yapmağa kerek. Ve kene de işte men laf ettim, birinci başlıqtan soñ Gossovetniñ reisi, elbette öyle olmaz. Ve olar keliştiler, bir orgkomitet teşkil etmişti, i işlerni, nu, azirlemek bu. Bularnıñ arasında da restavratsiya, rekonstruktsiya, bazı bayağı şey kirgizemiz dep. Ve amma ona baqqanda biz epimiz, episi bir açıqladıq özümizniñ muracaatımız. Aqlıñızda olsa, men barıp bir olarda mejdunarodnaya konferentsiya bir şey, anda çıqışta ayttım, olmaz öyle. Çünki birinciden bizim prezidentimiz ne ayta, a mında ne ola? Siz onıñ laflarını qabul etseñiz, bunda da işleriñizni de yapmağa kerek. Çünki yapmasañız, olmaz. Ve anda men soñ yazma olaraq özümniñ pozitsiyamı körsettim. Çünki maña buyruq berdiler, men işte onıñ işlerini öyle alıp bardım. Ve qısmet oldı işte, mına orgkomitetni tayinlediler. Onda bazı insanlar kirdi, men kene de. Müzeyden soradım, Safiye hanımdan, başqalardan, kimi kirgizeyik dep, olar özüniñ tekliflerini berip, men teklif ettim, bu, bu özümizniñ medeniyetimizni añlağan, işte, bizim adetlerimizni, urf-adetlerimizni, tarihımıznı yahşı bilgen qırımtatarlarnıñ içinden, işte, olarnıñ, bu insanlarnıñ namzetlerini berip, işte, kirgiziñiz dep ayttım. Ve olarnı da kirgizdiler. Qısmet olsa, işte, mına kelecek yılda orgkomitet çalışmağa başlar ve kene de Bu problemanı çezmek içün tek bir özüm men ya tek bir teşkilât olmaz. Onı añlamaya kerek. Men o vaqıtta bu gruppa insanlar bizim toplaşuvda, syezdimizge sözge çıqqanda men ayttım, siz de anda nasıl faal, faal iştirak etiniz. Kerekmey tek barıp anda sögünmege, özüñiz isseñizni qoşuñız, körsetiñiz, bu sizge meraqlı, çetleşip kitmeñiz. Yanında oluñız dep, nasıl aytayım, dobrıy kritika da degende, kritika ne aytalar, ştob kritika, a s dobrımi namereniy, böyle işlerni yapmağa kerek dep, siz de öyle işte özüñizni alıp barıñız dep, o vaqıtta da ayttım. Onıñ içün baqarıq işte, işler, men bilesem olur, anda yüz, men şimdiki aqlımda, 138 mi, 168 million ayırılacaq dep, işte böyle bir qarar alınğan. Eki yılğa anda, men belesem, esas olar şimdiki camini doğurtmaya kerek, tepesini. Anda qorqulı şey. Biz aytamız, Alla saqlasın, anda bir şey çıqmasın dep. Nu, başqa işler anda. Mına mayıs ayında 2016 senesinde Süren stantsiyasında kelecekte olacaq memorial kompleksniñ birinci nevbeti açıldı. Ne vaqıt endi tolusınen kompleksni körip olurıq? Siz menden soraysız. Qırım, Qırım, qırımtatar halq cemaatından soraysız. Bilesiz, biz böyle oldı işte, bu işni, nasıl aytam, icraiy, ispolneniye, da, bu işniñ, e, bizim areketimizge, teşkilâtımızğa kirgen insanlar oğraşa. Onıñ içün sorayıq. E, men añladım. Bizler de o sualni keskin qoyamız. Me, maña vot beş, beş kün evel aytıldı, biz şimçik ekspertizanı almağa tırışamız. Ekspertiz degende, mında qanunlar başqaça. Bu ekspertizanı almağance, böyle bir temel başlamağa, qurmağa olmay. Yasaq dep degende. Ve biz 100 million para şimdicik bücetke qoyacamız ve ekinci etapnı, ekinci nesini mıtlaqta on sekizinci mayısqace tırışacamız bitirmege. Bu, bu niyet. Niyet degen, yahşı niyet yarım mal dep aytalar, amma niyetler öyle, şükür Allağa dep aytmağa, öyle niyetler bar. A olmasaydı aslında, nu, bizler tek neden, ne aqqında laf etemiz? Onıñ içün bu kompleks aqqında vaziyet böyle, podrâdçik degen bir strukturanı endi tayinlediler, o körsettiler, men olarnı tanıyım, qısmet olsa, işte, mına, başlarıq. Ve ana o mektepni nasıl qurdıq biz, men belesem, böyle de bunda yapmağa kerek, aramızdan bir insannı ayırıp, bir kuratorstvo, kontrolge qoymağa kerek işte, i bu yavaş-yavaş da bu işlerni, men belesem, devam etip etmege tırışarıq. Borçoqraq, yani Fontanı qasabasında işte yılnıñ soñunda böyle bir kerçekten de pek müim vaqia halqımız içün oldı. Niayet, mektep, dört prezidentniñ mektebi işte onı adlaylar, niayet o açıldı. Ne qadar yıl onı endi qurmağa tırıştılar, amma tek mına qısqa vaqıt içinde onı qurıp bitirdiler. Yani mektepni de tez vaqıtta qurmağa mümkün edi, Remzi bey, amma ne içündir öyle olmadı. Ne içün? Men mında, mında mülkün siyasetini de qoşmağa, çünki yaparım, yaparım degende soñ oynata da adamlarnı. Elbette men yapacam, quracam o mektebni, şto vı, eto vajno, mı ponimayem degendeyin, adamlar da tek nu yımşaqca, nu o doğru ayttı da, anau Yuşçenko zamanları misal, Belki o qadar şeyler aytıldı, Dört yılnıñ içinde bir şey yapılmağandan soñ biz soñ sorayıq, a neçün bir şey yapılmadı? O baqa ana onı, o vaqıtta tekaran sersemledi o. Ne de olsa, işte, 23 yıl keçti. Bu mektep, onıñ etrafında ne qadar laf. Birevlerni apishanege qoymaya kerek, birevlerni neçün bu bu paranı qayda qoydıñız, mında olmaz, seysmiçnost böyle olur. Bir kesek manalar, manaçıqlar dep aytayım, daima cemaat, qırımtatar cemaatı daima o sualni qoya edi. Daima. Qurultaylar olsun, muracaatlar olsun, yerli, ana, mikrorayon Fontan cemaatı olsun, olar da çoq areket ettiler. O sualni qoya edi. Mına oldı soñ, bu Rusiye kelgende, işte Rusiye mında Yuridik bu özüniñ silâsını qoyğandan soñ, vlast degendayin, çto nado v pervuyu oçered? Elbette, biz ayttıq, Sobornıy meçet, fontanı, nu, esas böyle bir milletnen bağlı birinci sıralarda turğan problema. Ayrı insanlarnen bağlı daima ola, men, misal, men böyle pozitsiya, milletnen bağlı bile-bile suallerni qoydım. Epimiz qoydıq, horoşo dep ayttılar. Kelip mektepge baqqanda, Kerçek aytayım, şaştıq biz. Men özüm çoq yıllar anda barmadım, beş-altı yıl olmadım. Nasıl onı biz quracamız dep. Soñ ögrendik, ögrendik, baqtıq. Çoq sağ olsun Vladimir Andreyeviç Konstantinov, o baqtı, baqtı, Sergey Valeryeviçni turıp, Davayte, mı dayom slovo, ya berus za stroitelstvo degende. Men de yavaştan Vladimir Andreyeviç, Men aytayım sizge, o qadar bu işni tuttu ve ayttı, mına mında men qoyacam bir insannı, bu Gafarov İdik olacaq, onıñ esas vazifesi olacaq bu mektepni işte kontrol etip, bütün bir kesek nazirlikler, başqa bir spetsialistler degendeyin, Kontrol, fiskalnıy, episi organlar, qurulış organları toplap, yavaş, yavaş, yavaş bütün ana añlaşmalar yapıp, kontrolğa etip, yavaş, yavaş biz onı eterik. Ve ne vaqıt bitireyik dep, yigirmi birinci, beşinci dekabr, oldı, 25 dekabr biz bitirerik degendeyin. İşte böyle bir alıp, işte qolumızğa alıp, şu mektepni qurmağa yaptıq. Bu, men bilsem, 400, 405 million para masraf etildi, mına bu yañıdan, rus parasından dep aytayım. Ve çoqusı insanlar işanmay ediler. İşanmay ediler, a, mına bugün birinci kere kelgen insan, vatandaşlarımız baqqanda, sandıraqtılar. Mıtlaq da men kördim betlerinden, köz yaşı da keldi. Çünki öyle mektep, Onıñ kolorit, milliy koloriti de bar. E, öyle bir körüne. Kirgende içinde öyle bir sınıflar, o, nasıl aytayım, zemaneviy bu nesin tehnikası, bir kesek öyle kompyuter klasslar, eki dane sportzal, sportzal dülberlikten, bir dane aktovıy zal, tir bar, şey atmağa. Soñ büyükler ayttılar, keliñiz baqayıq, ne bar çardaşta, binadan tış baqsaq, futbolnoye pole degen işte, tarla. Eki dane basketbolnıy tarla, üç dane voleybolnıy parla. Anda ploşçadkalar yahşı. Soñ onıñ içün bugün aytmağa mümkün, eñ zemaneviy Eñ güzel, eñ yahşı, bilmeyim nasıl aytmağa, mektep bu mektep oldı. Osnaşçeniye degende. Endi bir maqsadımız bar, işte, yahşı ocalarnı anda toldurıp, işte, toldurıp bağışlan, söyle laf aytam, ve, işte, alıp barmaq dersliklerni ve anda mıtlaq da talebelerimiz çıqqanda temel bilsin. Programmanı temel bilsin. Rus tilini, qırımtatar tilini anda bile olacaq. Asıl da başqa da, nasıl aytayım, fizika, himiya men seve edim, matematika misal sevem. Kerek şey. Kimsege işanmañız, emiş, sen mektepte oquysıñ da o kimsege kerek olmaz. Olur, bazovıy. Sen nasıl özüni ögretesiñ, Hayatqa azırlaysıñ, öyle de olacaq. Ondan da ğayrı, sport neslerini, maydanlarını men ayttım, sportnen oğraşıp, anav soqaqlarda anda-mında sallanıp yürmege kerek olmaz. Men endi babalarğa da, analarğa da aytam, pek güzel olacaq. Neden isteyim? Yanında şimdicik balalarnıñ bağçasını qurmağa başla. Onı da bitirirler qısmet olsa. Bir kompleks olacaq, uçebno-vaspitatelnıy kompleks. İstegim, men bile, mikrorayon Fontan cemaatı, bizim bizim mektebimiz dep, bu u siziñ mektebiñiz degil, u bütün cemaatnıñ mektebi. Amma men sizge rica etem, mıtlaq da diqqat etiñiz. Çünki bu mektep. Çoqusı siznen bağlı. Popeçitelskiy sovetke çunduq kirgizmege biz Şevket beyni kirgizdik. Çünki Şevket bey anda yaşay, o cemaatnıñ reisi, territorialnıy organ samoupravleniya. Biz ayttıq, betta siz olacağız. Kerek olğanda yardım etmege yardım etiniz. Kerek olmağa bir tekrar temizlemege qoşulunız. Özüñizniñ isseñizni qoşup, işte, körsetiñiz, mıtlaq da siz bu mektepni ürmet etesiz, bu mektep siziñ soqa, nu, qasabada bu, bu dülberlik. Çünki men bir-eki yıldan soñ keçkende bu böyle bir kompleks olacaq, anda çeşit türlü yarışlar olur, medeniyetli kontsertler olur. Bu mıtlaq da böyle, nu, nasıl aytam, belkim Simferopolniñ şeeriniñ de bir merkezi olacaq, onı da bilmege kerek. Qısmet olsa, işte, böyle, amma oña areket etmege kerek. Şunıñ birinci popeçitelskiy sovetniñ azaları, baqıñız, Aksönov, Konstantinov, Balbek, İlyasov, deputatlar başqa, soñ, ondan da ğayrı, Yakubov, KİPUnıñ rektorı. Neçün onı KİPUnıñ? Çünki biz isteymiz, tekaran bir yaqın çalışsınlar. Patronat dep aytalar, kuratorstvo dep aytalar, bir-birine yardım etsin. Anda azirlegen ocalar kelip anda praktikadan keçsin. Bular anda olsun öyle. Ondan da ğayrı, Rustem Kazakovnı biz rica ettik kirdi. O küreş, bu bizim milliy küreşimiz, özü de o, o işnen o çoq oğraşa, o aslında hastalıq onda, e, öyle. O da yardım etecek. Eki dane sport zalımız bar. Añlaysıñ ne olacaq o? Bu, bu, eger de biz şimdiki özümiz bu mektepni kötermesek, böyle insanlarnen, insanlar, popeçitelskiy sovet, olarnen, olardan faydalanmasaq, bu nasıl bu millet olacaq biz? Bir-eki yıldan soñ özara biz tırışırıq, başqa bir cedvelni baqarıq. Daima bu, şimdiki mına bugünden başlap bu mektepke diqqat etmege kerek. O beşinci yanvar, Den otkrıtıh dverey. Er kes barıñız, baqıñız o mektepni. Bir kesek anavı televizionda, radioda, gazetalarda basalar, a o bir şey degil, baqıñız özüñiz, kelip, nasıl anda bu mektepni qurdılar. Men 100%, mına böyle inanam, begenirsiz, seversiz, seversiz, özüñizni seversiz, özüñizniñ tasilni seversiz, tilni seversiz, er şeyni yaparsız. Onı mıtlaqta barıp baqmağa kerek. Mına böyle bir ricam. Men bunı özüm nasıl emotsiyada köresiz. E-e. Remzi bey, endi ne qadar, nu, bir sıra yapılğan şeyler aqqında ayttıq, amma bunnen beraber unutmamaq kerekmiz, mına, sıñırdan tış, yani Ukrainada yaşağan vatandaşlarımız bizge daima böyle bir qarşılıqlar yapmağa tırışalar, o em de parallel müftiyatnıñ teşkil etilüvi, müftiyniñ saylavı, batalyonnıñ işi, ne de olsa. İşte, bu provokatsiyalarğa Kirmemek içün neler halqımızğa yapmaq kerek, vatandaşlarımızğa özüni nasıl alıp barmalı? Bizim milletimiz sağlam millet, men sayam. Milletimizin bir, nasıl aytayım, yahşı bir terbiyasımı aytayım, bar, özüniñ liderlerini pek ürmet eteler. Aslında milletim ile. Amma mutlaq da o doğru, o yahşı, nasıl aytayım, terbiye. Amma tüşünmege kerek, qayda biz qaydamız. Özbekistanda olğanda biz ne aqqında tırışa edik? Qaytmağa Vetanğa. Şimdiki biz Vetandamız. Etrafnı tekaran tüşüñiz, ne ne ola? Baqıñız, nasıl qalabalıqlar, tartışmalar, kün-künde siyaset deñişe. Baqıñız, ne ola Rus Federatsiyadan, nasıl bu ükümet adımlarnı yapa, bu ükümetniñ etrafında nasıl başqa ükümetler toplana. Çünki mıtlaqta ükümetler bar, tırışalar Özüñ devletten dış, topraqlardan dış bir şey qazanmağa, faydalanmağa, resursnı degendeyin. Bazı ükümetler, olarda er şey bar, tırışalar, qoşulma, qarışmañız bizim işimizge, biz özümiz baqarıq özümizniñ olğan vaziyetimiz, ne qarışa beresiz? Bazıları uzaqtan tırışalar, işte, qoşmağa, bir şey atmağa ortağa, işte, barıp anda qarama-qarşı olsun dep, çalışmasın, bir şey olmasın anda, episi mıhtanç olsun bizge, bizim ekonomikamız çalışsın. Esas öyle. A onda yoq, birevni biz qorçalayım. Baqıñız, Blijniy Vostok, işte, aytayıq, ne qadar anda milletler yaşay, bir-birini endi körecek közleri yoq. Bir-birini öldüreler. Bu bir kesek. Revolütsiyalar aytayıq. Ne qadar, kim er, er kezden çoq bu, nu, nasıl aytayım, qazalandı, yo, facia oldı, nasıl millet? Musulmanlar oldı. Öylemi? Bir milliondan çoq. Bizge, biz qaydan? Biz Vetandamız, Qırımdamız. Neçün Qırımda yaşap da biz özümizniñ ayatımıznı doğurtıp, özümiñ problemalarını çezmege tırışmayıp, bir kesek anda selâmlarda qulaq asamız? İşanıñız, keçer üç yıl, beş yıl keçer, epimiz mında toplanacamız. Yahşısı, yaramayı kene de mında kelecek. Çünki mında Vetanımız. Eger de biz mında yaşap da özümizni Kelecegimizni tüşünmesek, kim bizi tüşünecek? A o uvaq Qırımdan dış olğan dış siyasiy tırışalar özüniñ ambitsiyalarını, isteklerini. Nasıl olup da biz endi anda issemiz, nu, kak nasıl aytayım, kirmey ve biz faydalanıp olamaymız. Toqtañız, mında qorantalar, mında bala-çağa, mında yaşamağa kerek. Onıñ içün Tırışalar, endi ayrı böyle bir insannı sen çalış, iş işlemesen pasport alma olmadı, keçmedi, çünki insanğa yaşamağa kerek, pasportlarnı aldıq, iş işlerimizge iş çalışmağa tırışamız, devlet işi olsun, iş adamı olsun, başqa işte bir işler tırışam, çünki şimcik endi halqımızın, milletimizin arasına taşlayım, paralelniy müftiyat misal. Voyennıy batalyon dep. Bu nasıl saçma şeyler? Paralelniy müftiyat, nasıl paralelniy müftiyat? Müftiyimiz mında. Müftiyatnı saylağan mında din teşkilâtlar, din, nu, cemiyetler. Nasıl sen anda Mında epimiz yaşaymız. Nasıl batalyon? Kimi sen barıp mında tırışacañ öldürmege? Anda selâmlar men işitem. Emiş, biz kelsek, ana olar anda çalışqan bu ükümetke biz olarnı mıtlaq da quvalarıq. Amma balalarnı biz tüşünürük. Qaldıracamızmı, qaldırmaycamız. Olâ sizin tüşünmeysiñmi? A men şimcik eger de bir şeyler başlasam yapmağa siziñ soy-soplarıñızğa, mıtlaq da onı yapmağa. Olar bileler biz yapmaycamız onı. Çünki bizde başqa istegimiz, biz mında toplamağa isteymiz bütün vetandaşımıznı. Öyle bir, men çoq, çoq aytam, bir vetandaşımız, vetandaş, türk vetandaş, amma tamırları qırımtatar, bir zaman kelip, maña tiklenip, siz ne yaptıñız diaspora içün dep, misal. Misal degil, işte, olğan, toqta dep, ne yapacağım men diaspora içün, diaspora Bilmeyim, mına, kelesiz, biz sizi ürmet etemiz, qabul etemiz, yardımlarıñız içün teşekkürler bildiremiz. Yoq, siz ne belleysiz, biz bir kereden öyle zengin oldıq. Bizler de fuqare insanlar edik, çalıştıq, soñ ayaqqa turğanda endi sizge yardım etemiz. Mına öyle canıma tiydi. Men aytam, bilesiz ne, biz sizge Vetanı ediye ettik. Siz şimdi kelesiz, Vetan dep aytasız. Amma siz evel Vetan aqqında asıl tüşünmey ediñiz. Mına bu Vetan, bu epimizge, milletimizge bahşış, sizge de bahşış. Meni alğanda, men de yahşı yaşay edim Özbekistanda. Ma, böyle mıhtanç olmadım, ne parağa, ne bir şeyge. Amma men taşladım er şeyni, qorantamı, babamı, ana-anamı kelip, mında ev qurdım, ve men mında yaşayım. Ana saña cevap, dep ayttım. O soñ tekaran soñ suvuqlağanda bir yerde ayttı, bağışla meni, men doğru yapmadım. Bilesiz? Onıñ içün keçer er şey. Aslı da qulaq asmamız. Biz mında millet olaraq tek mında olacamız. Başqa yerde biz olacamız diaspora, bilmem daa da bir şey. Aqlıñızda olsa, biz ne qadar biz Özbekistannı ürmet etemiz, men ale de ürmet etem, amma olarnıñ arasında Bazı insanlar böyle sözçikler ayta ediler, Vagonge osılıp keldiñiz. Bu er vaqıt olacaq, eger de sen Vetanda yaşamasañ. Onıñ içün, lütfen, mına, bizler bir şey tırışamız yapmağa. Esas olaraq özümiz içün degil, köresiz. Aytsam, gece-kündüz çalışam, inanma, inanmaz. Raatlanam, kerçekten. Amma qoşulñız. Bir, bizde bir yazıcı bar, şiirci, Refat ağamız, Refat Çaylaq, o vaqıtta çıqqanda, uyanıñız, dep ayttı. Turıñız, cemaat, qalqıñ! Mına şunçik, sizge kimse aytmay, siz ne mında yapasız? Sizge aytalar, ey qırımtatar, qalq! E, siziñ tiliniz bar problemalar, amma lâkin biznen bağlı. Mekteplerni quralar, başqa problemalarnı çezeler. Ayrı mına evler satıp alalar, başqa yardımlarnı alalar. Kitniz mından dem kimse aytmay. Daa ne kerek bizge? Bazı faktorlar bar, episi belli tura. Ne, mıtlaq da barıp, yürip bağırmağa kerekmi bizler mındamız? Neçün siz bile. Ve ögreniñiz etrafnı. Etrafnı ögreniñiz mıtlaq da ne ola. Keçer yaqın zaman başqaça belkim ekonomika doğurır, başqa bir olur, başqaça olur. Onı ögren. Amma bir zaman yapmañız, adaşmañız areketlerni Vetandan, nasıl aytayım, ayırılmağa. Qıbırdamañız. Mına, mında yaşañız. Mında kelecegimiz olacaq. Bizim kelecegimiz, balalarımıznıñ kelecegi mında olacaq. Mına böyle bir rica. İçiñizden körsetñiz, özüñizniñ qaviyligiñizni körsetñiz. Ve bir şeyler eger de işitseñiz, bir şeyler olar beyanet etse, çıqıñız, aytıñız, bizler anda razı degilmiz olarnen. Olar özcesine laf eteler, bizler yoq dep aytam, mına biz mında yaşaymız. Eger biz bunı öyle yapsaq, mıtlaq da mında biz seviyemiz köterilir ve bize, bizge bam-başqa baqacaq etrafta yürgen insanlar, başqa milletler, men aytmayım ükümet, ükümet bizge baqa ve aşıda yaşayış başqaça olur. Remzi bey, ve elbette ki, endi programmamıznıñ başında aytqanım kibi, 2017 senege nasıl planlar, esas planlar nasıl qoyula? Bizler, men eki taraftan aytam, bir cemaat teşkilât adından, soñ bir deputat. Deputatlıqtan alğanda bir istegim bar, til doğrusında qanunnı, bir-eki qanunnı devam etmege, qabul etmege. Onı men añlayım, belkim bir kereden olmaz, amma funktsionirovaniye gosudarstvennih yazıkov, inih yazıkov, onı mıtlaq da qabul etmege kerek. Ve o gosudarstvennoy podderjke krımskotatarskogo yazıka, onı da men bilesem qabul etmege. Maña yardım eteler. Men teşekkürler bildirem intelligentsiyamıznıñ ve ayrı teşekkürler etem nesin universitetniñ kafedrasına, bizim yaş professorımız bar anda, qadın kişi, o meni eşite, men teşekkürler oña bildirem, maña yardım ete çalışmağa. Ve daa bir istegim bar, onı bizim simvolımız aqqında. Onı yahşı olur. Ve elbette, umumiy istegim, işte biz muracaat etken deputatlarımızğa, anda yedi sual, onı da elbette, onıñ tarafında da, onıñ üstünde de çalışmağa. Onı devam etecegim. Cemaat, общественnik degendeyin alğanda, aqlıñızda olsa, biz soñki toplaşuvımızğa bir qarar aldıq özümizge ve anda kritika da oldı. Kritikanı doğru ayttılar. Biz yahşı programmalarnı qabul etemiz, qararlarnı alamız, amma olarnı işletmege bazı incelikler, tedbirlerni insan, nasıl aytayım, tapıp olamaymız. Çünki bizler meşğulmiz, başqalar da meşğul, öz işleri bar. Onı kerek bir bir gruppa gruppa toplap, işte, bu alğan qararlarnıñ üstünde çalışmağa, neticesini körsetmege ve praktik olaraq ne ola. Aqlıñızda olsa, 2017 yıl biz ayttıq, keliñiz, vetandaşlarımızğa rica ettik, keliñiz bu yılnı yapayıq milliy Tasil ve terbiya, to есть god natsionalnogo vospitaniya ve obrazovaniya. Mına onıñ üstüne biz çalışacaqmız. Nasıl tedbirler? Olarnıñ tedbirlerniñ içinde elbette bir-eki qanun, qararlar da qabul etmege kerek olur. Biz tırışacaqmız o qanunlar qaraba. Amma lâkin esas olaraq bu milliy terbiya ve tasil çoqusı qorantalarımıznen bağlı. Vetandaşlarımıznı, iç olmasa, mına, birinci adımlarını alğanda, men, mına, böyle bir rica, öz ara qorantada tırışıñız qırımtatar tilini. Nasıl şevesinde olsa olsun. O yağını soñ doğurtırmız. Eger de daa da teren, daa da yahşı laf etmege isteseñiz, İç olmasa, künde bir saife qırımtatar tilinde yo gazetaçığını oquñız, yo bir kitaptan bir saifeni oquñız. Qırım. Lâkin bağırıp oqusañız daa da yahşı olur. Çoqusı insanlar atta gazetalarnı da yazıp almaylar, Remzi bey. Ne de olsa, taparlar istese. Men neçün aytam, eger de sen özüniñ tilini bilmeseñ, onıñ, nasıl aytayım, nezetini da, nasıl aytayım, dülberligini añlasañ, sen başqa tilni böyle bir temel ve teren añlamazsıñ. Sana olacaq, añ robot dayın sen. A bu til, bu içine duşa degen dayın bu şey bar. Tasil, til, terbiya. Terbiya bu pek bağlı. Keliñiz biz terbiyalıq, bir kesek mış-mış laflarğa, anu duvalarda, toylarda bir kesek laflar işitesiñ, şaşıp qalasıñ, qaydan olala? Ana o İsmail Gasprinskiy tamam yuz yıl evel ayta edi, nevejestvo, caillik. İnanmañız, bir laf işitseñiz, barıp o lafnıñ temelini tapıñız. Kitapta oquycazsıñ, bilgen insandan soraycazsıñ, bilmem, kompyuterlerde, internette qıdıracazsıñ. Tapıñız, özüñizni ögretñiz ve bir zaman siz adaşmazsız. Amma bizge şimdicik milletke asıl da adaşmağa mümkün degil. İşte bu, bu böyle bir yılnı aldıq, qısmet olsa, işte bu. Ekinciden, biz anda bu programmanı qabul etkende, mına bu programma, mında daa da eki, nasıl aytayım, istegimiz bar. Birinci istegimiz, Fond razvitiya degendeyin biz mıtlaqta tırışmaya kerekmiz bir fond yapmağa. Mına, misal, Emirali tırışa da, fuqare insanlarğa, qasta insanlarğa, bilmem, medeniyetke kitaplarını çıqarmaq içün işte böyle fondnı teşkil etip, iş adamlar, başqa bir grantlar almağa, proyektlerni işte işletip, onı yapmaya kerek. Onıñ etrafında da çalışmaya kerek, kim ne yapacaq. Men bellesem, bir bizde Fond kulturı krımskotatarskogo naroda böyle bir cemaat teşkilâtı bar edi, onı da kerek şimçik yaratmağa. Ve onıñ etrafında bizim intelligentsiya, medeniyet insanlar toplaşıp, bu onı, bu fondnı işletip, bu fondda da, nu, nasıl aytam, arasını añlaşma yapıp, işte, işletmege. Daa da bir istegimiz bar, Krımsko-tatarskiy predprinimatel degende öyle şey bar, bizde öyle bir tsentr razvitiya degen biz onı ayttıq, onı da yapmağa kerek, çünki biz añlaymız, endi bu zemaneviy zaman öyle, fabrika, zavodlarnı, men bilsem, kimse qurmaz, balaban, qursa da bir 200, 400 adam işçiler, esas olacaq, işte, özümiz nasıl işletecemiz, faydalanacamız, nu, malıy proizvodstvo degendeyim. Bilmem, ticaret, bilmem, daa başqa, bilmem, bizim özümizin, milletimizin aramızda nasıl zenaatlar eñ, nu, nu, qabul etilgen, yahşı bilgen ocalar, ekimler, e, qurucılar, misal, da, ve ilâhre baqma ögrenmege kerek ve toplamağa kerek. Biz, biz yahşı, iş adamımız yahşı, biz bu, bu, mında biz, misal, Yahşı kiterik. Amma bir şey bar, biz, nasıl aytayım, tırışamız, ögge baqmaymız. Tüşünmege kerek, inkişafnı tüşünmege kerek. Ne olacaq bir yıldan, beş yıldan soñ? Biz tırışamız, mına qazandıq, aldıq, işte, onen. Bir-eki adım ögge tüşünmek. Böyle, böyle bir merkezni teşkil etip, işte, o merkezniñ etrafında adamlarnı toplap çalıştırmaq mümkün. Kerekmey, siz bizge para bereceñ, yoq, öyle şey yoq. Onı da biz tırışamız. Vot, böyle bir üç balaban bir istegimiz. İlâhre, işte, programmada bar incelikler, işte, onıñ üstünde de çalışamız. Böyle bir istegimiz bar. 2010-ncı yılda qabul. Ve bu aslında bu yıl yahşı yıl, domaşniy god dep aytalar. Sen numerologiya baqqanda, god petuha dep, o pek işçi. Qorazlar pek işçi olalar. Qısmet olsa, bizge de bu fayda olur bu yıl. Remzi bey, ümüt etemiz, bütün niyetler yerine kelir. İşiñizde Alla qolay ketirsin. Açıq subetiñiz, çoq sağ oluñız açıq subetiñiz içün. Programmamız soñuna keldi. Ürmetli seyirciler, men ise hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ reis muavini ve Qırım cemaat areketiniñ yolbaşçısı Remzi İlyasov edi. Açıq laf programması sizlernen bir aftağa qadar sağlıqlaşa. Körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.